Аммалар киэн туттар мадьыныларын аан дойду икки төгүллээх чемпион Анатолий Баишевы уонна кини оҕолорун чиэстээтилэр. Бэҕэһээ тренер күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, Аммаҕа, Узбекистаҥҥа ыытыллыбыт аан дойдутааҕы мас рестлинг күрэҕин чемпионнарын чиэстээтилэр. Бу күн улуус нэһилиэктэрин баһылыктара, тэрилтэ салайааччылара киэн туттар мадьыныларыгар Баишевтар дьиэ кэргэттэригэр Дмитрий Неустроевка, Айаал Антоновка харчынан бириэмийэни, өйдөбүнньүк бэлэҕи туттардылар. Амма улууһун дьоно-сэргэтэ киэн туттар мадьынылара аан дойду икки төгүллээх чемпиона Анатолий Баишев уонна кини оҕолоро Татьяна, Егор Баишевтар, Амма биллэр-көстөр спортсмена Дмитрий Неустроев, оҕолорго мас тардыһыытыгар эмиэ үгүс ситиһиилээх Айаал Антонов бу күһүн Узбекистаҥҥа мас рестлинг күрэҕигэр кыттан аан дойду чемпионнара буолан кэлбиттэрэ. Сборынан барбыппыт маны бэйэбитигэр, бэйэбит залбытыгар. Оннуттан үчүгэй бэлэмнээхтэн кэлбиттэр да, киргизтэр үчүгэйдэр этэ, уонна узбектар үчүгэйдэр. Киһи маннык билбэт кинилэри. Ну, кинилэр техникалара атын баҕайы арааһын да хайыылар. Свободный старт тииннии курдугу. Бу улахан түһүлгэҕэ мадьынылар эрдэттэн бэлэмнэнэн, от үлэтин кытта тэҥҥэ дьүөрэлии тутан дьарыктанныбыт диэн кэпсииллэр. Онон бу ситиһиилэрэ кинилэргэ элбэх дьаныардаах дьарык түмүгэ, туруоруммут сыалы-соругу ситиһии буолар. Миха 105-ке 11 этибит. Икки, икки киһи күчтээх киһи бар этэ Миха. Узбекистан уонна Азербайджанец. Иккис группа харазы эти узбекка түбэспитим. Оҕолор киирэн минуттан 2-0 кыайбытым. Кыайым диэн билэритим бэйэбин. Россияҕа быдан күстээх соперницалар этилэр. Чемпионат России, чемпионат мира буоллаҕына, оттон тоже бэйэбэр уверенный этим. Мас тардыһыытын спорда улууска элбэх оҕону, улахан дьону түмэ тардар, сөбүлээн дьарыктанар көрүҥнэринэн буолар. Николай Захаров Сахааччы аатынан оҕо спортивнай оскуолатыгар мас тардыһыытын салаатыгар күн бүгүн түөрт нэһилиэккэ биэс тренер үлэлиир. Бэйэбит возможностьпытын оҕо ахсаанынан, условия баарынан, Санпиҥҥа туохпут объектарбыт эппиэттэринэн оннук үлэлэһэ сатыыбыт. Хаан дойду чемпионат тахсыбыттара диэн бу тренер, оҕо спортивнай оскуолата коллектива бары холбоон бу үлэлээбиппит эбит диэммит биһи бу результаппытынан үлэбит-хамнаспыт көстөр. Спортсменнары чиэстиир дьоро киһиэхэ улуус дьаһалтата, нэһилиэк баһылыктара, тэрилтэ салайааччылара чемпионнарга харчынан бириэмийэлэри, бириистэри туттардылар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.